Yeah, amene ndi Alistock Andrews. Iyayi ndithu ndi mzimayi wamabodza kwambiri. Nanga tikumalayo kuti mzimayi wamabodza kwambiri nenda ameneyo. Moti panopa musumira anayika mameseji ena aka private a munthu wina wake wa ku UK konko koma ndi Malawi. Nde anapita munthu anapita ku court nde amuza akhoti alamula kuti iyeyu achose maposta amenewo as a private you message ya private you achose komanso alamulanso kuti iyeyu apereke 5,000 euros imene iyeyu wavomera choyambacho kuti achotsa cha namba 2 cha ndalamachi afuna nayenso kuti akanganepo ng'ono kuti nayenso aone kuti why should she pay 5,000 euros. Nde anyway nkhani si imeneyo koma nkhani ili pano ndionena kuti wabweranso ndi kufotokoza kuti chifukwa chani MCP ndithu yachoka pa mpando, chifukwa chani ayibudula kuti MCP yachoka pa mpando. Nde kulongosola konse ye muno wake iwo alongosola ndithu. But today, that with everything that has happened, let's quickly talk about why MCP has lost. Because it seems like there's a shock, kukampokao, kuti aluza, and within those days, city magona nkome, we've been back and forth. Mamba, kuti avidumbiko, hey, we got this. Kuti lera. We've had people even going kukapanga ma celebration in a contesting because they felt kuti as if there's gonna be a conflict kuti paberewa mabesesa. It's been a lot, but at the same time, and how many they've been paying attention, they must have seen this coming. There are good reasons why MCPC gonna win, not because kuti Andrew amafuna DPP mavesesa, no, but there are obvious reasons. So let's look at that very quickly. Kuti titandizane ndanzatu MCP wo plus nacho ichi chikungoenda kumarubodza minyama yake ngati ya MCP yomwe. Okay, then I'm going to go ndibweraso ngati sizi kumveka ndikomwe. Let me go and come back. Wina kuti loud and clear. Ndipite ndibwereso akuti bola pano akuti odi bona. Oh, we thank God though. Anyway, as I was saying, kuti there are some people who can agree kunena kuti zimadziwika kuti MCPC wina, but I suppose kwa anthu enawo mwina atsogoleriwo mwina owazunguliza, they told each other kuti tamangirira. So I wanted in this quick video to look at some of the things that the MCP lost people on. Notice kuti nthawi ya campaign koma momwe taendera. MCP itangokhala mboma ananena kuti akantela ananena kuti kutakhala kuti boma after 2 years zinthu sizikuyenda bwino. Iwo ajazatula udindo pasi sadza chita sozo winya. 2 years on, people had issues. Akwantele sana pangedizai. Instead, zoyankhula zinasinthe. That was a disappointing thing, but people could live with that. Then, the second thing, nkhani inachitika pamaliro achilima. That one, ngati alipo amene amakagona mu nyumba mwake ndikumazuza kuti basi amalawi tauza onena kuti inali nkhalango
yokutima ndeba nebejo mwedika nachita komanso amene you know people have answered me before when I tabled the issue kunena kuti inu ngati mukudziwa zomwe zinachitika tapita nakaneneni ku polisi ngati kuti boma palokha lilibe mphamvu ndi upangiro kuti ikanapanga act accordingly. I'll go straight to the point because zinthu zambiri you already know. One of the things that was so disappointing by Fire Chilima is your walker president telling people kuti ndinauzidwa zangozi kaina litene ndikuuza munthu kuti akapange adzawapanga update 4. What are you doing in between? Chilima should have been seen as a younger brother, as a son, as a vice, as so many things in the eyes of Umuntu wa Umuntu. He could have dropped everything. Kuti, let's attend to this promptly. Never mind kuti it's not established. Kuti who did what or how certain things happened. Come the attitude, the negligence, and then the likes of Gotan, who our jama analibize kumanena kuti choma tamanga pano analali kale ku mzuzo nkata be somewhere there komwe anali pamaliro akasambala. No offense koma muli pamaliro, that person yes is gone, but you are told kuti kukanga timaendedwa advice amene is supposed to attend maliro mwewa. There is a problem. They never run to go cook because you also anali kuti akuyanga na advice omwe. No, anakhala basi. Ndikulile katsiku lipite. Ndikumusiya mwana wenu wake. Chituzi chija chinali cha Chilima chokuti he was lying in that filth. Wopanda zovala bwino. That picture should have been at the post station. As traumatizing as it is, that's how cold Abusa displayed himself on that issue. Now coming to my investigation mwana wa Indetsera. And some of you said kunena kuti mwaonata amalawinda amene mmajijirika pamene eni yake alibe nazo vuto uyo mere sana nene chichose uyo mere waitana kuchani ku memorial ya munaki uyo mere wadani. She is just following protocol basi poka kuti anali vice basi. Koma you see even caption walemba ija, it was painful. Chilima was not just Mary's husband. Chilima was the hope of so many people. Zisankho izizi akwantere abwerako ndi 1 chakuti million. Anthu onse olowa kumene sana imiyanthe olo 500 chakuti 1000. Chilima anali kale ndi 1 million. Pazisankho zobera zomwe anawadandaula adadi iwo ukuti akalowe mboma. Chilima anatenga anthu 1 million ukalowetsa uko. Kulakwa kwa Chilima ndiko kuti sana amasulire anthu 1 million anamudalira aja kunena kuti ine mgwirizano ndi anthu awawa ndapanga wakuti. That's why later mauna achina Gotana alifeta kutagwirizana zakuti anthu they were confused. Kuti so are you saying this pamene ife timagaza kuti inu mwalwa ndi Chilima you were supposed to do this? I'm just telling you kuti issue imene ijayo they lost a lot of people there. A lot of people. And there was nothing that you are going to do or say after the fact. Nde akwantere abwere later ndawo ya campaign ndikumapepesa zinthu zina zosadziwika bwino amalawa akhulukire. You're not sorry about anything. If anything you want people kuti ayiwale zinthu just so ukhalirire pampando wonona. That's cold. Ine sine wa DPP anthu amene akundidziwa nthakufukulira ni mavideo tikuwa jama adadi nthawi yokuti izinthu zafikaso pauti mwakuti nthawi jayi tikuwa jama adadi. Koma ine na pamaliro a Chilima denani chala attitude nazuza kuti no ideyo olo uyuyu Chikome atasala Chikome ndi MCP ndi mvoto ya Chikome. I don't care at that point. We were so hurt and so traumatized. A whole president kungo pangapo zinthu anyhow. Those hours Chilima was not supposed to spend them kuchikangawa. They could have been there. Usiku wase is it chani balaxi jaidi kunzuzu? What were the army doing? They needed your word to say goody
apangidwe deploy azipita kuti. But anyway, I shouldn't go too far. Let me just say, the way that issue was handled, ajanali mavoto kuti analuzidwa. You can't come ndikumani peza nonthawi yokaenda ma trading center last minute zajana. Number 3, nkhani ya Sidikimi. Anthu ena nomunango yiwala. Sidikimi anali very prominent ku MCP. Kampeni zawo olo zochita zawo kumene koko, and even mavoti akumwera kwawo kwa Sidikimi iwowo amakwanitsa kuwagwira chifukwa cha anthu ngati ameneachi. Munthu wokhala vice wawo wakuchipani wamwalira kuti umaliro sana kwadi chopita. Ena kumayankhula mwathabo pa Facebook manena kuti akuti chani akuti ndi nthawi ya COVID ino simukudziwa mukuona ngati president angamakhalira. But now nthawi ya campaign a president akwanitsa ukapita ku trading center. You see the fakeness, the greed, the inhuman behavior. Osapita kumaliro kungopita atu kangopepesa as if it doesn't matter. Koma mukufuna so mavota ako nkuja, you serious? Akazawa Asidiki. Anthu anali kunali mashehe chani anthu wo muzungulira okuti amaona kuti Sidiki anali munthu wabwino. They went there. Kukadandaula kuti inu zoona ngampange tili choncho. Akazake of all people anapitiriza nthawi imene janala minister anapitiriza mboma momwemo. And what were people saying? Ine amene mukuvutika zimezi akazake anena kuti wafa COVID. If did we say kuti wafa nchina chake? Tikunena attitude towards munthu wokuti muna ina limodzi contributed a lot to the whole thing. Koma inuyo mukungo ntaya pana pali bosi. Akazaka anakhalira komwe kuja. Koma because Sidiki was important not only to his wife but to also other people. What did other people do? Anantuluka yeye abidayo sana mvote. NCP yo kuituluka kumene koko abidayo so kuntuluka. Si minister, si MP. Chipongwe chinachuluka. Now to just put the last nail in that coffin, the leadership ya Banganda. Ngati kuti anthu angolozedwa basi nziko muja ushuwero forex koma inuyo atsogoleri mukuyenda kupita kunjobwera. Anzano forex aziberedwa pa black market kumadulisidwa zinthu zikhala bwanji zotsika. Zakudya kuvuta, cement kudula. Yetuka. So who should vote for you? If you ever sat there and tell yourself put upon all these things, people will still vote for you. You yourself, you're a fool. And not only that, we can't keep blaming people who are surrounding the president and say, vote on that, how he surrounded. A president, now the Facebook, Alina. Is it not him who did a couple of interviews in my podcast? And the claim good is in Pama Werenga on Facebook. So didn't he know that people are pissed? Didn't he know that people are not happy? Didn't he know that there are problems around? Is he living in the sky that he couldn't come from wherever, Sanjika, wherever she lives? Saka na bwera ndikuyanga na on the ground kuona kuti an average Malawi na ukhala. Wouldn't he make important decisions in kumacho tsantha amene akusokona again? He didn't want to because he's a weak person. Amalolera zinthu zizira kwika iye wangoti phi. Munthu amene you are so shallow. You think kuti anthu oyipa amayenekera osakhale voko, anthu oyipa osameneka akhale ni nkhope zoti chanchani. Anthu oyipa sometimes amaoneka mild. They will craft their talk. They will package it to the point where iwo ukamamvesera ukuthi munthu ndi uyuyu. Koma they are so cold. They can sit there knowing izawo ali kuti kunkhalango. They can sit there kumaona kuti amalawo akuti aphika chitedze kumaona zithutsi. And you want to be voted. People are celebrating everywhere. I just wanted to quickly come and say this. People are celebrating everywhere. Not kuti DPP ya wina. Kuti if it ma vote ya I want you to know that we are celebrating that you are gone. Alright, Mary Komaliko. I'm sure now she's thinking kuti maybe her dad or maybe Bongalao who enable investigation on Veka. Kuti na ya jiwe jirungama. For the record, our daddy is the one who brought Chilima on the scene. Oh yes, he brought Chilima on the scene
And Chirima decided to open his own party. Pamutu Haddad. Ali vice. Haddad did not even try to threaten him. You see the beauty. Did not even try to stop him. Chirima enjoyed everything in the Gulajibani Chake to the point to join and the MCP. And along the way, look how MCP treated him. We are human. We are tempted to think, good, maybe Chirima, if he had just stayed the Congo Haddad, because Haddad and family he's a weak person, but who just what Democrats. Demont was in the key. And I'm seeing Chirima Banks of Mama Food. And Peter Kumeneko, look at it. As a human being, you think it would. If Chirima had stayed, maybe Haddad. Kulole na guda basi. Ndo na ni kalambanga idibanga 1 Chirima maybe could have been alive. As a matter of fact, pano maybe ndamene beza kutamangi chatamangi samafayo. Endi mavota beza dada ngana beza even 4 million ndi Chirima pamutuwa. Ndifa antu timaganiza zime zozo muziziwa. Koma kupita kwa inu, mukumuona nzana as a threat because you know people like him. Dziko la pasi, people who hate you for how others love you, how they treat you, how they are willing to do anything for you, people who hate you for it. Antu amve kuti wachoka mwendo organika kuyenda, ama kusia pompo. Ukhale komweko, ufe. Because ukabwera kunali yesa zingoti Chirima iwe ndani. Nde mukufuna antu akuvotereni inuyo Haddad aloweso. Kamukuti Haddad sama kukalamba mukuti sako yenda anyhow, as long as you are gone. And to so called you are busy advertising kuti mukhala mpaka 2030, you're not even paying attention to people in front of you. Muzipita achita bwino kuti mutuluke mapati amene takumwera ni dzulo. It's not kuti if a DPP we don't know kuti achina mkhitwa na bandalama kugulira magali moto utsatso mpanda. We know that. So kuti sitikudziwa kuti anoma na anali busy kuyuza pini ya Haddad kugula zinthu. We know that. But we wanted you gone. Because your own is too much. Haddad ndingomaliza more. Anthu avota iniyo kuti mubwere. Because antu asiyanitsa kuti ngakhale tinkaphula njera zotenda ngakhala ajina noma na mabaji na mukitama koma it did not get that far. My example ndanena apa. Please lolani kuti ulendo uno zinthu ziyende bwino. Chonde kuti anthu azitha kudya bwino zakudya mdzikomo. Forex bwino. 1 anthu tiziona kuti tili mdziko loti ndilathuloka lathu lomwe titsakhe ngati amasiye. Yetu ndiye musamakhale umene koko nkomati awa wasada even anthu a DPP akumati dabwaso ife moti taitanisa salu kuti ku integration na feso divale saluyo. Yetu not because if we don't know kuti a DPP now and my issues ndipo don't even worry akalowa akayamba ko ulamuliro wao paka kama vuto utoko koma inuyo you should go IMCP as you have already been told by the votes. You are supposed to go. Is this zinazitia mbira so want Antoine to do wanje. No, you need to go as it is. Daddy will deal with it. It is Zayankula daddy. Koma daddy, even dana. You can see how we have supported, how we have even celebrated. Treat us well. Yanga nani mavuto amena alipo. And make sure what is into the gozedu. Ile nchomwe ninga nene pakadi. Viva! Haddad. Anthu IMCP onyangwa komwe muliko. Mudziwe kuti Malawi zoma atengera kuntoso. Ndi zinthu zokuti anazituluka. Don't look at the Malawian as filth. That you walk all over them and tell yourself kuti Malawi angatani because anthu ambiri they play on Malawians being so timid and so mwakuti so ukira utakuwapangira chichose chipongwe. I want you to know kuti Malawi apa nopo. Ama kudomora. Kaiuma zitenga oyankhulitsa kuti ndine Jessica Bwira ama kudomona ndikwano komweko iwe kuluza kumeko ko even seat ya parliament iwe kuluza kwano komweko in that order ndi muzikhala odziwa Haddad even timu yanu ngati anthu saona zinthu ziwiri zitatu ndikupanga organize bwino anthu adzatu ukaso yetu muswele bwino ine ndidakali mu celebrate mood you can see t-shirt yanga sindi kuvula mokuti isalu yanga ikabwera ndikha ndikuipatsa somoto. But I've told you,
it's not that ndinkafuna anthu avotere DPP nimangofuna MCP ituluke ine nimadana ndi anthu ankhanza nimadana ndi anthu okuti azichita odzoti ichiyoipa but they don't care you fit yetu